Kafina nkabuti zinu, zibaiziwa usimufu wa mama. Narirumwa Mtrume, narirumwa Mtrume, narirumwa Mtrume, narirumwa Mtrume. Allahu Akbar, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu. Se muda unu ngamwonao letari. Letari livaliwa he ndro nkuu. Wandru ikao ngamwaonao sha wakati unu, wadjiri mna hitilafu mtiti, wandru ngwaregleo ze ngoma. Apvenge ngarifanya taratibu wa umonisane wandru ikao ndo walio hotarini. Karina ulatsa mdzima ha mdzima. Mndru kantsi babu. Tourne mbapvi ta hula mbwani. wendji wo ngo huzusa uswiri. Irazidunga, letari lifanyishiha, lifanyishiha he ndro nkuu hama nde hena mna mwakauzidjua, ye mavuna yahe letari ye matsuzo yadja riali 22000, riali 22600. Riali 22600. Ke lebeshele yaka lidjaka ntsashi. Yapvo mpaka ndapvo, ritsoka mdjulizani, he namna ye matsuzo yahe letari yahadja, sha umuda unu rizia rangu no wakati mbapvi ha problème za technique za mwenje ikao zirihundru muda nda unu uwo. Izo nde ze habari yapvo mpaka ndapvaha, ngaridjo onana harumwa ze mbe za karamu usiku hama udu mfumbili ka Mngu apvendze waye. Handza hahe Rabbal Alamin. Hata maudu tsena ka Mngu apvendze. Bo se leo mfumbili rishelewa na hwenda raone ze mbe za Sudjai wa Hasani na Nisbat Hamadi. Halafu, ho, ndjema heze ndrongoo zinu, omuda rangu rishelewa leo, rifanya taratibu ya udjuha ripvirilie owandru wa male ikao, kwalala hunu male, she ma emida rilo nayo hu, yinu ngwao hunu male. No ndopvi ngarionao mandzi, mkazi mwa ho mdjini Mandzisani, ikayao harwawa owadjeni. Haina mndru ndaye yapvo haka ho mdunga hahudja watukuze ye harusi ya mbabandzi. Wandru wao wadja harumwa le daho djitukufu linu, hahudja wafanye zahao hazi. Omuda rilo no unu eka ramba mandzi nge hunu, yapvo eka ramba mandzi, yapvo rivumbwa na Mamedi. Mamedi pvahe ndo hali kadhalika, Mamedi mumdjuao ka ndo tsongeza yaho wandru wadzaha djula hambu ikao ndo wadja hunu. Wandru wao hadungana nao haudjilia hunu, ngasina takriban ntsihu mbili pvanu ikao ngwao hunu, djumwa utsofanya zahao hazi. Karidjaka rapvira hawaonesa, imana rikandza rirenge owadjeni, ikayao ndo wadjilia eshuhuli rangu. Apvenge leo ndo rimonesaoni owenye eshuhuli. Linu paya la handuzao, handuza Sudjai ikayao watakabadhishiwalo hahudja wafanye haina hazi itsokao yontsi ili watsidjoroha hwenda pvondze, idjo hambwa kana wabuje ho dahoni. Apvenge ngamonao emakati ndanu wayo. Ngwa ndo pvani, ngwa. Zidunga rimwambiani uka le daho linu lihantsiwa spécial hau recevoir mandzi wa Mandzisani, wandru ikao wenye shuhuli ndro, mana pvanu wakati rilo no unu rishelewa ye mfumbili pvo tasi, ne mfumbili pvo tasi ndo riko uona wenye shuhuli. Emana ze nyakati zapvira mwatsuka mwariona, rikao filmé, wandru wadjeni ikao wakahudu. Sha leo rifanya taratibu ya umonisani ka kweli wanu ndo wenye shuhuli. Apvenge ngamwaonao. Mandzi na Mamedi kwadjasaza, nana eka ramba kwadjasaza yapvo wandru ndao, kedjadjo kiri wabaki. Wadja hauona, haufanya ezahao shuhuli. Omuda rilo no unu ngwadjo utalazuzu mna hindru, hosoni mwa ila furaha ikao ndo walo nayo, hautoa mna shairi mtiti, waonese ka kweli ngwao ho shuhulini, madhali wakati rilo no unu karitsi wakati wa shairi. Sha pvanu apvaha inu ngariandza uretrape, wende harumwa elele mama, imana wandru kwana udjua waremelele mama, eka kwadjamona Mamedi na mandzi nane maranya ikayao ndo wawadunga yapvo. Eka wendo fanyiha yapvo mtsikubali bapvo apvo mmono mndzapva. Owandru wao wandru muhimu harumwa eshuhuli inu. Apvenge omuda rilo no unu ngamdjo udjua mtalazuzu mna hindru. kabila yahe watukufu waungwa na Mungu. Wandru washa sudjai, wasa wa mpanga wahisa. Apvaha inu ngaridjoenda na hwenda harumwa wadzadze, apvaha ngarimuonisaoni na wana hawo ikao wadungana nao. Wakati mdjoka wone kaseti mtsidjohisi ikao watsodjidja wao wao. Sha kwadjadungana na wana. Mmono wandru waume mdzima ha mdzima, apvo ika ahaku rimoniseni nano wana hawo. Apvaha inu ngaritsaho samaha omuda unu mana ngarendao na hwenda harumwa ndzia za hwenda raone elele mama. Ye muhimu yahatru ndo si utsowa pvitsa mwaone ka kweli wadja ho shuhulini. Mtsangwa, Mbedume Ntsanu. Iyo nde karamu ya mandji. Na zihwi djana na mengo mili hauka hunu hatru karamba Mbedume Ntsanu. Izo zahe mwana. Haeshe. Yoro ngazima wanike mbabahe mze djamba mdru wa Mungu ike basi. Tsi ubaki ye midji mine ikayao ndo wafanya wa shuhuli inu. Yapvo esha haki nde mapesa. Renge mapesa yao yakaziwa zihwi djana na mengo mili. Kende le djanyiso la hatru, pvatru suluka ule nyama. Iyo nde mbapvi ridjo hula. Kwezi, mkeraze nikuvishe, apvanu ngapvo wangu wadjo hwenda hule, assalamu alaikum. Mandji, nasi narike ha umakinifu. Ye karamu yinu, ngiyo na midji mine hata mitsanu hata 10. Wodjoka hula ye karamu yinu. Nariwanike nafasi, e wasomadji, no watowadji, pvatsike mdru udjo waziya. Dungu karamu ya mbe, mwamba zihwi djana na mengo mili nde mbe madjadju ise, apvaha yinu nge tasrifiwao o wandru wenyi warenge. Mkarano riali 5000, msafara 3000, Adjahamada Mmadi riali 2000, Abdallah Mhadju riali 2000, Abdallah Mdahoma riali 2000, Ali Musa riali 2000, Mandza Tabibu riali 2000, Amara Tabibu 2000, izo zinu ngo mira. Izo mandjo na maziso. Sina kitasi. Ona, renge mapesa unike, ishia. Mustakima Yasmaku riali 2000, omdji wa Hadji Ahmada Bwana 3000, omdji wa Mmadi Bwana 3000, izo 8000. 3000. Muhamada Afumanga riali 1000, Ahmada Kola riali 1000. Muhamadi Bwana Swahili riali 1000. Hadji Ahmada Bwana riali 1000. Mswahili riali 1000. Daira Mangwana riali 1000, Hadji Ahmada Mmadi riali 1000. Nde madja maranda. Ahmada Swali Kabiru riali madjana mararu. Ahmada Swali Kabiru. Kabiru, baba mwana. Baba mwana. Ali Musa 400. Ali Musa. Sami, Sami. Bwana Musa toyi hunu. Ewa. Kabundi mutru ya bwana domeshani kawazeka mda. Sasi pvanu, aba bai kwa sawa. Abdou Hassan 500. Oyo, angala ndrongo tsiso, otsoni kuhandani. Kamali 500. Niki kotsi na ushemeji wangu, nje ya be. Bakari Djamba 400. Nke. Djibala Tabi 400. Amtoka makini, mnatoka kana ndani. Wangu ndali na heribu mdomo. Ali Bwana Mze 500. Ibrahim Abdulatif 400. Ibrahim Abdulatif. Hassan Hadi 400. Msamadi Mgomdi 500. Ayo ndio njeme shile. Abdallah Mdabana 400. Sasa ndio zingamaniha. Abdallah Ali 400. Watsonjo kusho ni aye hula. Mkiladi Mmadi 500. Ahmada Swalihi Mdrume 400. Mr. Hamadi 400. Saidi Mwinyi Fumbuni 500. Saidi Mwinyi, Seda Mwinyi Fumbuni. Zinike Isa Jabiri bala. Zinike Isa Jabiri. Ewa, atsonika. Ah, ziki kwesi. Bureli 400. Lazima jiza hita, na abuka staff. Ahmada Adinani 400. Marahaba. Alwali 400. Dadai 400. Dadai. Dadai. Maukufu Mandje 400. Ai, ben, helle zungolimo. Usman Ali Songoro 400. Ashel. Raji, raji. Allahumma Umuri 400. Allahumma Umuri. Allahumma Umuri. Marahaba. Yusufa Musa 300. Yusufa Musa. Abdubakar Al Alfi. Ahmada Hadidi 300. Madi Jahi 400. Marabu, sodo waza. Afana Shahadi 300. Ahmad Athman 400. Kani tsi. Mbo. Uswali 300. Ibura Mwinyi. Mmadi Swahili 300. Katsi pvanu, apvo wende wakala. Ah, aringe pvanu. Antsi pvanu zangi tondo kodele chele kedwana. Uswamla ta 300. 300. Bose kutsulomba mba hindru. Ayi, bako kutsundjua. Ahmada Muha 400. Mzee Hussein Mrabili, urabwe 500. Siminye hasi. Siminye hasi. Shemeji wangu. Sha, mwanahe katsi wangu. Sha, kairini mshije nikimdadza hewa. Upinzani, Real Alf. Upinzani wewe. Bamgo mrarenge. Bamgo mrarenge, na mumwandzihe. Membeni 500. Membeni. Membeni. Ipvanu hunu ngapvo. Usulia Mwihazi 300. Usulia Mwihazi. Nge hunu adru. Magoma tse siku. Yadolekeze solo ila. Izatru. Makishali. Swali mvula na madjamara. Swali mvula. Nika, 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 Ibrahim Nyama. Swali mvula. Toi, toi. Nika, Ibrahim Nyama. Talani. Abdul Karim Musa madjamara. Nika Ibrahim Nyama. Mhadwa Mbaye madjamara. Ahmada Isa Fundi madjamara. Msidwa, kal alfu, msidwa djuma 300, 2300, 2200, 2200, 2200, 3200, 2200, 3200, 3200, etwarika 600, imamu, Mane. Imamu 400, hatibu maili, mikono 300, owa manga ya 3000. Mbuni 500. Urobeni 25. Milioni 200. Udaringi dhamana ya mtindo homa. Hadi jioni. Ndo djusiza bo mbaba. Ndjenge pvanu, mlimi nge pvanu, bo hasa tu, kule ndzuwa, oni bo, no. Imida. 300. Watsimbi, 500. Marandrazi. Mamba habari ya alfu. Mndru wa Itanda 200. Mndru wa Itanda. Mndru wa Itanda. Bo mhala msihiri. Abo nge lazimu ya. Swalha Mtsunga. Mamako. Wandru hazi wa Sudjai. Ufanye mishana ila madakika 10. Ayi, wandazi tsasi. Wandru hazi. Ayi. Bo mayi bo wazo. Raha, babu kadjadja. Ismaila Musa, madjani mararu. Ismaila Musa. Mfungulie. Mfungulie. Yata hapva hakutsina uzidjuwao. Ala hazidjuwa. Masudi Mze, madjani mararu. Mze Mwinya Huseini, uropveni madjani mararu. Madomino madjani mane. Mane Mzimba. Mzimba. Mzimba na djibu. Madi Musa. Samahani, bala karaka dja. Bo Mzemba. Amba Ibrahim Ahmad raka dja timizi ngari mlinda. Abdullahi Saidi Dahadju. Yusufa Ibrahim Mantsisani. Yusufa Ibrahim Mantsisani. Préfet Adzi. Dafine Musa Mantsisani. Dafine Musa. Musa Yusuf Almaza Bamba. Musa Yusuf. Mudira, ifundihe. Ali Shama si Tinkuli. Ali Tabibu Mdjendjeni. Basi, hayo tsena. Samba unike. Basi. Indjo ni kando. Salimu Abdallah. Salimu Abdallah. Salimu Abdallah. Salimu Abdallah. Salimu. Madali Zadju. Madali. Apvanu sisi ngarirambwao zi habari. Bwana Sadiki Zadju. Madali Zadju. Madi Ibrahima Mantsisani. Yusufa Hamada Mbambani. Marshal Fifumbuni. Muroni Mbuzini. Abdurahim Tsaweni. Madi Ibrahima Mantsisani. Madi Ibrahim. Madi Ibrahima. Yusufa Ibrahima Mantsisani. Bahiri Madi Zadju. Ibrahima. Ifudihe. Ibrahim Homa, Ifudihe. Shah Saadi Zadju. Abo ritsi nike watsahadju. Arinike watsahadju. Ali bwana Zahadju. Amada Ali Lidjoni. Sule Ali na Mbeni. Sule Ali na Mbeni. Ali Mwendeni Maore. Adamu Nuhu wa Mindradu. Adamu Nuhu wa Mindradu. Zina hiyo. Ufubare. Do. Avesco. Nike, nike, nike. Avesco. Sina mfwa haya matsa. Baba Salim Mvuni, 300. Baba Salim Mvuni, sasa. Harusi, haubalia wo mtsele upve hahula bwana harusi. Sina tafadhali ridjo sontsi twendera weneze. Ngarona mbe tsainu ya mwando ikao, mbe ikao ilelesha hunu mdjini ikane mwananyasi Maluda Swali. Ye mbe inu irendeha mbe ya mwando harumwa ze mbe zilo pvanu, minhum ya pvili, pvili. Ariwo mzaji. Mbe dume. Inu mbe dume mbe haraka. Inu mbe dume, ngamwona mbe dume pandwa mwana. Ze mbe za leo kapvatsi mbe mbungufu. Zinu mbe pa, inu mbe dume pandwa mwana. Che. Eka kapvatsi mbe ntshe yapvo ye shuhuli kambwa ipva. Mmono mbe dume ndraru, na mfulwa mbe apvaha mmono mbe ntshe, inu nde ya tsanu. Wa hatsorudi hadjuse mbe dume wa, hawonese. Ile pashe kama laada, likoshishiwa ze mbe pashe kanga mwonao. Baka bwana harusi pvanu yaliyo pvanu, hahimi haulinda ze mbe. Linu pashe kama laada, ngamwonao bwana harusi. Le pashe linu rihimi pvanu haulinda ze mbe, ikayao nde zidjo utekelea pvanu. Anisani mbe dume karu karu mwambiani kaka na Maluda Swali. Apvaha ngarona mbe dume tsu ya lazimu yadje ikao hashingi pvala kati. Ikayao ketsina hatamba ndrongo. Kaitso daza ihimi nge tsongo. Ngarona mfula mbe ikayao hazingara. Nge ngamwona mfula mbe. Ngamwona, ngamwona. Apvaha ngaridjo ushililiya Zaki. Yadje yasomeze haki zahatru mbali na mbali, hama ndeheli rafanya karamu, ha hayina hafungu, litekelezihe odjumwa mdji wenyilo. Apvaha riredjeyi ho dahoni ha udja rangaliye mwazo na udjo pveha omtsele. Ze mbe rimonisani mbe ntsanu. Apvaha inu ngarendo radungo mwazo. Nike, nike. Ah, oui, oui, Omar. Dijoni. Usoma shehindru, hai. Usoma shehindru, ishiye. Hai. 400 mlimani. Bo Suja. Nyambeni, 300. Nyambeni, 300. 400. Marahaba, marahaba, ziwaswili. Midjendjeni. Midjendjeni. Tola. Ah, toi. Ni Madjitsuo. Ziwaswili. Ndzuwani, 20. Ndzuwani, bwasa. Ewa, Ndzuwani toi, toi, toi hunu. Voilà. Soda. Yo Hasana Kalwa. Sole. Tsinkundi. Tsinkundi ralinga. 200. Tsinkundi 200. Tsinkundi 200. Ewa. Ala hosoni mwaho, ndo daho linu. Uka ngaripvesha marahaba ha Mnyezi Mungu na mtrume. Uka ho dahoni hunu mzamba djana, karitsubundwa djindru bo djindji. Sha ala na mila wo huidjuwa heli kondo ya lazimu. Basi, mahususu ndo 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 ngaripvesha marahaba harumwa mdji wa Male. Ne Ngazidja wadja pvanu, rangu djana tedjo ndo wakati wa pvaha unu. Ye heli pvo kondo mwahima, mwashuhuliha, mwawarenga. Shukura lakum. Wala Bambao, Mungu apvendze ka Mungu apvendze. Inshallah. Ngaromba uduwa uka marahaba, marahaba. Inshallah. Ngudjo enda tsena yadje afanye za sa tsena ka. Mara 30,000, hunu handru za Sudja Hassan namna kamzidungu, wo mwanyiso hadzu. Upvamwidja ne masekreteri. Masekreteri wafikilwa no mdji harumwa shuhuli nda wanu waili. Apvenga pvahari dungo mwazo ngarudjuka udunga, hindru shambwao mitsele. Unu ndo mtsele. Apvaha ndo udja, ngariona wandru tsa wanu, warwa wa ntsohole, risari hantsi maguni maili ya ntsohole déjà. Yapvo wandru kwatsusa za hudja. Wandru tsa ngwadjao mdzima ha mdzima. Wao ndo ngwana Mungu warwao mtsele uhanduza misbata Hamada Yusuf. Ngwadjao uhanduza madji wa Hassan. Mahala ikao ngaridjihundrao muda rilo nuwo. Ngamwaonao. Karitsusa za umonisani ndzima ha ndzima. Karibu. Wase. Wase ngamwona omtsele. Nde namna iyo. Unu ndo mtsele. Omtsele ngona ntsohole, ngona nazi, ngona sukari. Zindru ikao ngamzionao, ngamdjo uzidi uziona. Karitsina haki ya udo mwambiani izo idzima ha idzima. Izo zangu harumwa le daho djitukufu la Bahani, ikao langu he bibi harusi udjulwa ha nisbata Hamada Yusuf. Bo senga ye shuhuli inu he djirima hao no upande wa mwana hao no wandru wayandaliyao, kapvatsi shidjo upvuza uhandza hahe Mnyezi Mungu. Shuhuli upande wa mwana. Ngamwonao karitsina ushinda rido mwambiani idzima ha idzima. E muhimu hatru ndo tsomonisani izo. Ngamzidjuwao izo piya nyi mwazirengeza ha hudja mzonese wa Male apvo ngamzidjuwao. O muda nda unu. Wase. Sa ridunge zindru piya pvanga ritsongo monisani izo. Weza isa za hantsiwa sha ngaridjo enda radunge discours ya mze wahatru hu. Wala mapesa lokali. Riredjei mara ya pvili wa Hamada bwana. Owariruma djana. Otsodo séparer ze ndrongo. Ndaye djambe ya mdru wa Mungu, na Isa Djabi. No wazeye, wapvoha ho dauni iho tsi wavugwa djana, liwano kumi na madjana. Djana tsimwambiani ukana wainya mtsohuwa, warirumia le daho la wainya mtsohuwa. Naam. Warumia ndopvi, hasana ndopvili. Djambe ya mdru wa Mungu, Mohamed Fumanga, Swaliha Mtsunga, Ahmada Koliha, no wananyao, mbe ntsanu hudja pvanu. Sha ye ama yahatru hunu hatru ze mbe si utsindza maudu. Wende mana mitsele msoyona ba. Sha nge djodjo da hunu ma. Eka djana tsivumbuwa. Mbali ya Mwinyi. Lilo mdjo vumbuwa. Ni mwana mswa. Ho dahoni hunu, o wadzadze watukufu. Watsonga hata leo, rihonana nao, na Muhammad Hassani, na Madji Hassani, ngamdjo wasomani mvumbuleni, nyi wadjeni mtsowadji. Salima Mwinyi, wende mwana mswa mbali ya Mwinyi. Wonde arizaliya ye mdru waho, ndambe pvoni mdzadze hatru. Mdzadze udjo homa. Handza uremwayo. Mdzadze udjo homa. Anza kartasi leo hau. Uwo ndiye rizaliya Muhammad Hassan. Ukayao harumwa Ghayatul Bayan, ye mwenye ushitunga, hamba ukaya محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. Ndo filme ndro, ha? Ah, kawasta, kawatsi zo mingi. Baba ndo irengezo ikenje mahodjumo we maoha. Na iyo nde sherehi yahe Mawahibu Samad. Hamba ukana محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. Harizaliya Madji Hassan. Hena bone, hena bone. Harizaliya Sudjai Hassan. Harizaliya ndro. Kadjaza mabamba. Harizaliya Mbaya Usufi. Kaiba mwinyi bahe. Wo ngarimdjuwao. Ye heli yahahe. Muhammad Hassan, ngaridjuwao ezitrendwa zahahe hazifanya hunu mdjini. Baha nlola ohatru tsiwono ezo yafanya. Leo, baadi ya sida mle nawo haroha. Eno wananya. Djamba ya mdru djaye. Djamba ya mdru Mungu, afwan. Djamba ya mdru Mungu harenge zamu. Raha pvanu karidja handa mwaha. Leo zindru tse zinu zikao pveho. Auka yinu karidja paro wona hishima. Hama nde ya djana, hunu mdjini. Djana ndo mwando, kaila, pvala relax zone maele yahe Badri. Ototo wanu, hautsaha nikaze kifu, ili ritsilatse. Na mnazi mndru, eka hwende ha khatwibu, ha twabibu, ye uhambia kana tsaha mafura mnazi mndru. Mnazi mndru, wo uzaya hakuu, wo udjibisa madji hakuu, wo ukana ndrongo hakuu, mnazi mndru. Wo koburisa nkoma hakuu, mnazi mndru msimanyu kaupviri mbebe dju. Mnazi mndru mahadjana ya uratsi dongo dju. Mnazi mndru arundhu ya upepvo kairuhusu udongo dju. Ebe nge zinu za lelo, badi zinu zandzihonerwa bana. Eza Muhammad Hassani na Sudjai wadjipanga, dju wafanyiliye ye mwananyawo Madji Hassani. Zinu zandzihonerwa bana, sha zibaki hatru furaha. Haukaya wababa wema, wana wema na wababa wema, wo ufanya na ndrongo za ala hama nde zinu. Wo udjifahari no wadjomba. Madji Hassani ngudjifahari no wadjomba hahe, ngudjifahari na sida mdanao, ngudjifahari na djamba mndru djaye, djamba mndru Mungu. Djamba mndru Mungu. Wo udjifahari no wadjomba, shauri ndjema daho wadjiviwa. Rahimu la uhazamba damu ndjema djamala, mwinyi djadi endza djoro. Haritsangia shinu ndo beshu ndo, haritsangia shinu. We Muhammad Hassani, haritsangia shinu shindo shema. Rihuza na kabila ndjema. Sanu rahuza na wainya mtsahuwa. She faida tse inu ngariona. Nasaba ziritrendeya. Madji Hassani nge pvanu, ha? Nasaba ziritrendeya. Nge pvanu, ha? E nasaba yenya mtsahuwa iritrendeya. Wanazidji za mapaka. Ya raha na izidi ha wendji wa mali. Furaha nyindji ya neema. Haina wahatru lelo ngutseho. Mtsendza ili wahima. Haina wahatru lelo ngwazinao. Warenge miadi, ya mdru djeba mtsenda, wadje wafanye fara nasi. Na mtahadhari, wona ushwenye mkawa, wanya mkawa, wanya mtsahuwa. Na mtahadhari, ba washashiwa maneno. Sha wendji wa zitrendwa. Wenye mtsahuwa kwadja paro lola ndrabo. Wenye mtsahuwa kwadja paro lola hambe ndrabo. Wenye mtsahuwa kwadja paro lola hama pesa ndrabo. Wenye mtsahuwa hambe ni hurenda. Ebe nge nyi mabani hawo ngamtahadharishoni. Oka, oka, wabangweni. Eka ngwabangweni. Kwadja paro manna mndru. Neka mndru adwatsaha hila, wotseredje hunu ndani, yezitrendwa. Iyo nde heli ya wenye mtsahuwa. Sha mndru kana ngamdjibiwa utsana mkira zirikaze yapvo. Usiku. Ebe nge izo nambao, ngamambo ukaya, ya Rabbi, ya Ilahi. Kula alipvo na shari wedjuwa yake siri, ya Rabbi. Shiliano bo kamera, yetsu ndo nasoma djana. Kula alipvo na shari kamera wedjuwa yake siri. Ivunde yake lwamiri asiwezi kusimama, oharumwa lile hola la wenye mtsahuwa. Swala na salamu yemfikiye Hashimu. Yendelee na ahali zake na maswahaba karimu. Amina. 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 Amina Rabbi, amina. Amina. Amina Rabbi, amina uhuru. Amina. Amina Rabbi, amina. Ya Rabbi, wewe tusikia. Wangwana, uwo bwana la uhuru bo kamera. Uwo bwana la uhuru nde utambazwe mbale pvanu. Assalamu alaikum. Yalawana ne malaho mayili matukufu yaritoleya bwana harusi na bibi harusi. Ye faida ya pare hana djana hindri ni ndo kariyelewa uka e malaho yanu wenye wana wanu, yautsi malaho ya tumbuzi ha udja lelo. Sha wo malaho ya ndarandzi asili ya ho mdji unu. Ngamdjo trende pvo rulo masilamu nambe aya ya Kur'ani hauka Mnyezi Mungu hahantsi uka zinu rambao zila mafitsi ya uhuru akahwamba ala. Eka hamba ridjipviwa, ritsehe, sha karidjandzishwa thawabu. Sha ye hadisi ya Mtrume yayamba pvanu ila, ila ndoko wallahi. Ngaridjo uhundra imana usoni mwa Mnyezi Mungu hauka sontsi rutsuandzishwa thawabu. Hauka Mnyezi Mungu katsina lugha yandza urahana ye Shiarabu. Humkini djana tsimwambiani uka idha ghaba, Mnyezi Mungu hambia Mtrume uka idha ghaba al-asl. Eka wo wanadamu walemengu wafiwa ni kola pvahanu, mbali ya mwinyi ra mvumbuwa djana. Hafu. Sha wal fi'l, ezitrendwa zinu, dalilu nzoka alama wandru waono uka kweli lini daho la tumbuzi harandzi asili ya ho mdji unu. Djana aramba aya ya Shingazidja ya mdru ndo ulo siniya na legeni, na ndasi wandru radja uhutubiliya madji wa Hasani, ravumbwa mbala mwinyi na uwo, baadhwi ya watoto pvanu kwadja mwona. Eza hatru siri mwono. Rimwono nane zitrendwa zahe riziwono. Rudi riwono wananyashe wahe. Rudi riwono wananyashe wawo. Lelo. Lelo, ngarengo le siniya, rimuhentsi baba hanu, rivumbuwe legeni ye upiho mkata siniya. Yapvo ngamdjo karadhi ha ufupvi, ngamwishelo hadisi naambia litengwe pvanu ka sontsi randzi djuza ta djana. Sha pvanu hari ndjema za mwana, wandru kwazikaliatsi, kwadjuzi pvadingo. Mmadi Hasani wa Hasani wa mdru wa pvili. Ikao mwana mwanamshe hadja mbaye wa mdru wa Mungu. Na Saidi Mlana oho dahoni hunu. Mlezi rimtumaniyawo elo na maudu. Twamaya yadja mba mdru wa Mungu. Kamera, utsivenye. Kamera, utsivenye. Bale lona mine mama. Ngari hamisi siniya, rambe umkate wa pvani legeni. Legeni nde ya upiha. Pvanu rika hunu hale wadjomba wa madji woyi. Rika hunu hale wa baba hahe, rika hunu hale wa baya hahe. Rika, leo tsi ndo mwiso. Leo ndo mwiso. Basi hola honi hunu. Ngaridjiviwao. Afanya zindro. Ngaridjiviwao la waharara. Ya Mmadi Hasani wa Mrwavili. Na Madji wa Hasani wa Mrwavili. Na Sudjai wa Hasani wa Mrwavili. Na Salihi wa Isilamu. Enda wa Salihi. Marahaba. Basi, owana wawo. Owana wawo. Ndo watsonga na amba lelo. Wo magamba ya buha miri dju. Tsi magamba ya buha miri dju, magamba kwa. Bo Fati, angalie karibu bo Fati, tono mwiza hana hode. Lelo namkera vikwezi, siniya. Rimuhentsi baba hanu, arambe legeni, endo ripisha mkate ramba unu mkate wa siniya. Pvanu apvaha, mndru hama ndami, nge mndru mduhazi. Apvo nge yapvo, eka tsamba leo ngami mndru mduhazi, odjumwa karamu yakautsindzwa ohatru lelo. Sha ye mndru yakauroha, yende muhondzene na Sudjai, Sudjai wa Hasani woyi. Na Ahamada Mmadi Taiti. Tsabu ya Mungu muyapvo na mi no wana Maisa Djabiri no wasaya. Rikantsi rirenge mikongodjo rikaza. Pvo hanyo dju. Yapvo iyo ndo twamaya ya hoonesa ukaya. Le daho la inyamtsahuwa wa ni wasili. Bujuma, wale fedha ho mjeba. Twamaya eka ngeye watukufu wa Ngazidja, Sudjai wa Hasani, wo ushao lihundre Swalihi wa Isilamu. Ushao zidunga oyapvo zihundre owananyawo wazingiza mdji wa Male. Waridiye rehema inu ishiliyo harumwa emidji yahatru. Rirumishihana sontsi piya odjumo wana raza. Sha ngapvo mndru amwandzo na mebi na hadisi mtiti. Ngapvo mndru yanambia uka, badi ohandzo vumiza na sabaka za eka ngeona shughuli, tsamba tsi nde namna iyo, tsi nde namna iyo. Ina sa zadja pvahanu kadha mitso vumizo wenye. Apvo nge owandru wandruma pvanu, ndjeni mbesheleni marahaba, wa inyamtsahuwa. Basi wa inyamtsahuwa wanu ye hakika. Ye mwanana Ahmada Mmadi hazamba ndo. Hauka hakana haki ya zambe ndo, nami ngamina haki nzambe ndo. Hauka pvanu nga, mbese mmono mna mwana sola apvaharwa, olawa wa Madji wa Hasani woyi, na mwana mwana mshe hangu. Yazalwa ne mwana mshe hangu bukwe ngarandra djadjo hudja. Apvo nge ikaramba ze hutuba za Madji wa Hasani, ngarilipvo ulezi wa Madji wa Hasani. Na Mmadi Hasani, na Sudjai wa Hasani, na Swalihi wa Isilamu. Odingoni mwa Ahamada Kolihana, mwa Ahamada Fumanga na wananyawo, magoba ya hantsiwa odahoni hunu, ni djambaye na owanaye. Ahe kartushe satana. Na Isa Hasani. Eka tsamba Sudjai wa Hasani, ya wo Isa Hasani ila wa Aisha. Sha zendjema, wandru ezi wombea hata zidja, zo tswenda mwendo zikana mna nyongo, na ndo uka pvanu, ngasi omdjini hunu. Ridje ripate, au rilipve, zendjema za Mmadi Hasani, ne zendjema za Madji wa Hasani, ne zendjema za Sudjai wa Hasani, ne zendjema za Swalihi wa Isilamu, ne magoba yahawo, Muhamada Fumanga, na Daira Maungwana, na Ahamada Koli. Bo Fati zo ndo enda we hidja. Bantsina ura tsi mkubwa sana. Sha tsamba niombe dua. Tsamba niombe dua usoni mwa Shingazidja, ba Mnyezi Mungu hwele wazelu pia. Mwanama haka uomba dua pvanu hayombo Shimanyema. Mi ngamombo Shingazidja uka Mnyezi Mungu nadjaanliye ze ndjema razanda zinu djana zitsikaze pvanu sha rike na muo wasi wasi. Amina. Madji wa Hasani wa irimvaze ho dahoni hunu. Rimbaliye sontsi, rende ramnike bibi harusi. Bapvo ndo ulezi wa Mmada Usufi unganya hata huwaswili mbepvoni. Za hwamba kazisa. Za hwamba kazisa. Na ngamdjoka na mi ne mwana Mauhuru. Ridjoshinda ribabuhe pvanu heze ndjema za Madji wa Hasani woyi, na Mmadi Hasani, na Sudjayi wa Hasani, na Swalihi wa rende yazo, mwahandu zatru. Sha pvo ridjo tsaambia wengine. Kwezi ha ufupvi, tsamba mbapvi ntuntu, risaze zindji ridje rizitimize ntswa shenda, pvo ridjo ukana muo, haraka muda mezi mili miraru pvanu, rimvaze Sudja, Madji pvanu, rimbeshe mdjuhu wahangu hula hatru, ha ndola ya kimungu na mtrume, na ada. Ngamdjo wona wo utukufu wa hizo nahamba nizo mwana Mahamada Mmadi yazamba uka ho dahoni hunu, tsi ha fakhari. Wallahi, ngamlapvo Mnyezi Mungu, eka randzi mbali ya Mwinyi, ramvumbua ola, hata uhondo wananyashe wahe, hata uhondo wananyashe wawo, hata uhondo wadjuhu ne zitsana zinu, eka pvalo mdzima, yaparo shindo rama hiyo ne namna. Uwo makini ngwawo. Nyi udjuwa Mmadi Hasani, nyi udjuwa Madji, nyi udjuwa Sudjayi, pvo rienshi unasi nawo, nyi udjuwa Swalihi uka ondo wanasi wanawo, makini ngwawo, hauka wo wali mafa mema, wale mafa ya Saidi, mdjomba hawo, ne mafa ya Hasani mbaba hawo, o wandru wawo kwashindi mahiyo. Esha hawo renga wo mnu. Ngaridjo ziona. Ngaridjo ziona. Wainya mtsohuwa kwezi wani mwaki. Kamdja. Nimbesheleni marahaba ya hanywa. Mbesheleni marahaba ya hanywa, ndazila madjala mayamba. Nirudi nibeshe marahaba ya mihono zitrendwa. Pvala yeki Mungu, Mnyezi Mungu hambia mtrume yarambiye ukaya, odjumwa swala ngapvo aqwalu na if'alu. Aqwalu ndeze ndrongo udjo kahwamba, nde utsosoma ndrongo he hanywa. If'alu ndizo udjo kaufanya hezi ungo udo nyama no djuha. Basi wainya mtsohuwa, washenkeza mtrume he hadisi. Wanambia nidjirise itrendwa lihu. Pvoko Mnyezi Mungu nawasitiri pvawo, odjumwa wanaziwana wazalwa pvanu, ritsitsodorwa rehenda na ridorwa iho rehidja. Na ridorwa iho tsena redja pvanu. Amina. Wainya mtsohuwa mwodjuwao, wanambia nihunike mbe ntsanu, bo Hamada Mmadi. Pvo ranikiwa mbe ntsanu ha Ngazidja, rahala raziona. Ono, tazila, tazila. Tazila pvala, kazila pvahanu. Tsinikiwa mbe ntsanu, tsezinu, tsezinu, wamona, mbe tsezinu. Basi eka ramba mbe ntsanu hunu itsahidi nde zitrende uzibadili mbe ntsanu ratsindziwa. Wandru dja wainya mtsohuwa, wallahi, ka ukaizia. Wo huwaza riali zihwi 300, nde mikabaya hauka hunu hatru hulimwa pia. Apvaha ini mndru ngutsofunga embe yahe, wo mwango ntsini hahe, alalao, itsidjongwa irubuwa ishili apvala ile maridi. Wanika riali zihwi 300, nde mikala bo Hamada Mmadi, ya heze mbe izo zo ntsanu. Ngamtimize hadisi, hata ndjo waza, wanika izi ziye na riali zihwi 30, ndo watukufu wanawashe wa male na wa dunia, warwawao mdzo unu udja pvanu. Sha iyo tsi maliwa, e maliwa, nde dua, wainya mtsohuwa amba nambe, ka Mnyezi Mungu nadjaanliye owana wa male wontsi pia, Mnyezi Mungu adjaanliye wahundrwa ni zinu, zahundra emdjuhu wangu Asbata wa Muhammad Usufi. Usufi. Haya, eka tsi djapvo, O pvwankarwa ya riyali zihwi mengo miraru, ndjo huziwa za kamera urenge, hauka pvanu ngapvo itswada ho mbanu, waho wakati rilo nuwamba Mmadi Hasani, wo ngaridjo kandza rimbeshe ze kaseti mlo nizo izo, ende yaone heli rakandaye rafanya ohao. No wananya, tsambwa tsinikiwa, ndjambiwa, tsinikiwa ndjo uzito wa raha ziwono, tsinikiwa riyali zihwi ziraru zaho wanaume, ikao djana wasinkara, he mikate wakahirwa udja pvanu, ikao si wapara dzina la ma doke. Ngamwazo bo kamera udje urenge ndru. Esheleba ze ndru mengi zombi. Eza haku mi ntsomba, nike mwina wa inya mtsohuwa. Haukaye kapvo tsamba nike mwina iwe ntso, apva mi mwina Maria Makoliha, mdrumshe wa handa wa madji. Montsi bo Amada Mmadi kwezi, haonesa kamera. Mbili, ndraru, pvanu zifungwa randzi bula mbi dunia. Nne, tsanu, ndradaru, fukare, nane, shenda. Owandru wanu riyali zihwi mfukare na madjana yatsanu hata weka nkado kume, izo riyali zihwi mengo mfukare na zitsanu. Na zitsanu. Montsi. Eka ridja na le pake linu riliwaza hata montsi, mbili, ndraru, nne, tsanu, ndradaru, fukare, nane, shenda, kume, zihwi mengo mfukare na zitsanu na mengo mfukare na tsina, izo djana na mengo mitsanu. Ridja na pakete linu, nde namna ila, montsi, mbili, ndraru, nne, tsanu, ndradaru, fukare, nane, shenda, kume, zihwi djana na mengo mitsanu, zendje za mengo mfukare na zitsanu, izo ndo djana na mengo, mengo mili na sita. Mengo mili na sita. Naam, naam. Ha, ridja na le pake linu tsena, montsi, mbili, ndraru, pvanu ngarandzo raonese wandru watsu pvanu, ha? Nne, tsanu, ndradaru, kare, nane, shenda, kume. Yapvo uwo ndo riyali zihwi madjana ma raru hatimia, iyo nde mikaba ya mbese zile. Reroha pvanu na nahunika, wakati ni wa inya mtsohuwa, hauka kwatsandza wakena pengwa, lelo, no kwadja paro kanini. Eka tsamba o watukufu wa zabu, warirwalia, adje, yake pvanu, ha? Riyali zihwi mengo miraru, riyali zihwi mengo miraru zatsuwazwa hambwiri. Oyi, mdrwadji nangu djodja wakati wahahe. Ha, dhwamana wa wazade. He, hadju hulali. Mfukare na mfukare, izo kume na zitsanu. Mfukare na mfukare, kume na zitsanu. Kume na zitsanu na kume na zitsanu mengo miraru. Haya. Wanaume, mwanamume, inu billet ya 200 francs français. 15 000 francs comoriens. Halafu, ha luha shikolo. Luha ya shikomoro hambwa 15 000 francs. CFA. C'est une, hein? Marhaba. Watukufu, eka mtrume hamdhwiya wangazidja, hata hawasili o mwisendo yakaze kifu, ye hwamba, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Wainya mtsahuwa, mkumbukini Mngu udjo rihafadhwi na mi nanyi. Ndjamba ndrabo, hauka kamdja mruma ndjena mbe ndrabo, udjumwao urumwa mwa nruma, tsi utekeleza pvo tengweni, uonwa ni siri lo pvanu, ngodjo uonwa no wenyi le daho linu walo pvondze. Inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amina. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Marahaba, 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 Mwenyezi Mungu. Na wala na unu baba hazini muzikiri. Kaonde za pvapva pvanu, mwaziwa na ritsongo uviri apvo ra ukamwanisa ne zingi. Mbe ntsanu ikao zika zipveho Harumwa mtsele aridi uhulwa ha Mbentsano ikao ngamzionao, mvumbuliwa Mbentsano pvala na 1333. Mmono mapesa rifanya taratibu ha hudja, rimoniseni ze mbe. Montsi, mbili. Ndraru. Nne. Tsanu. Sa upande wo zisa zikazamba pvahanu. Se umuda unu ridungu hari yanu masaa 2 yatolwa. Namdje hula barazani. Atsana. Yalo mhononi hangu. Sayo. Moto, asufati 300. Moto, mafuma 200. Maili ya hanyu, mararu ya hanyu. Nesi 205 sasa. Ishindao 300, nuru maudi da 200. Hajira dabani ya beshe, redjeza mdadze ya. Kenu badili. Makadi. La mapesa mamba ka kuredjeza ya ni. Ala hula. Swafa. 300. Swafa. Nike maidi. Nike woya wara. Wende mwenye mararu. Maili tsanu. Sujana. Zimucha. Mwananyo. Mwananyo. Babul Baraka. Babul Baraka. Osei, vuria hiri unike mdru mamira kisi yako. Ambassadeur 200. Ambassadeur 200. Anya mtswahu. 200 ne salamu. Anya mtswahu 200, yambo seho. Nga e masambi yatolwa hunu wanduze mwanamshe, zile randa zinu izo, yatolwa raliziku. Ha? Amande namna mwaka udungi masambi ya wanduze mwanamshe, e makati ndanu iyo yatolwa realiziwi 15. Ikaya onga mwonao, e masekreteri wafikilwa, hawandzi wandru wao, waisaba le mapesa, waja wayatakabadhisha wadzadze. E mnakio mwisho yapvo, wao ndo wadzadze, waisa wanikwe ya hao, ngwafanya arrangement za hao. Wese ngamwonao le tengo ilo, wao ndo wadzadze ikao, wakahuja wanikiwa le sambi. Le sambi rimwambiani ka ze nyakati nda zinu izo, lija raliziwi 15 ikao zitsambaziwa pvala, mziono he namna za sarifulwa. Shartso ka umonisani he namna o wandru ikao ndo wakantsi. Kamunu pia, huja wandru, hahuja waone shuhuli. Wazilunga. Risa riredjeyi hunu dahoni la Bahani ikao daho djitukufu, wakaulawa ye binti wambwa bibi harusi uparwa Misbah Tamadi. Apvenge pvo raisa raja radunga ye shuhuli yahe na Madjiwa Hasani, rikaufanya kusudi ya huja rimoniseni wandru ikao ndo wakaandalia ye shuhuli. Wanu wandru wa daho ikao ngamwadjuwao mdzima ha mdzima, wakahuja pvanu waonise ka wahisa ye shuhuli, wayandisa, yende na, wayandisa ha hairi, ivumwamba pvahanu pvwa hairi, emana sisi ngarambo rake djahisa pvahanu yandao. Sha iwaswili mba pvahanu pvwa uvumzi. Pvwawaswili mba pvahanu pvwa uvumzi, lazimu wadjuwa feresheane hawontsi, pvwayandisa ha hairi, ratsuamba kana namzie ndrongo fulani, ba pvwazidi ndrongo fulani, owamale wadjiviwa, yentsi yadjiviwa, yengazidja yadjiviwa, yapvo ze ndrongo zipvaha zidja ho wastwa wahazo, apvenge rifanya taratibu ya umonisano wa ungwana Mungu mwa wahantsi hunu, no wakahangu hayi ho hodja hunu, hahuja warengeze ze ndrongo zi. Yapvo apvaho mrongori unika mdzadze hatru mdzadze Misbah, wende ulo na yani nde wanime umuda rilo nuwo. Tsipvesheya marahaba, tsipvesheya marahaba ha Mungu na mtrume. Tsipvesheya marahaba ha Mungu na mtrume. Ba Mmada Usufi kadjafa, yani ntsi za sudja ina Mmadi Hasani kwadjafa, kadjafa Mmada Usufi. Sabuzi kadjafa. Ndjala nayo siku ndana lilaula ya mtsahuwa. Hauka wao tsiwono kalo daho ledja. Zidunga. Wanu nde madhwamana wahe le daho la Inyamtswahuwa, ikaya wo ndo wakaundjiliza omdji wa Male nane Ngazidja, ho dahoni hunu, wafanya shuhuli ya hairi, ya mwafaka no mdji, mwafaka ne ntsi, mwafaka ne le daho, ika Mngu apvendze waye. Shuhuli ikaya wo, irengesheha he namna Mnyezi Mngu yahandza, na nde he namna rakara zitria honiani, Mnyezi Mngu harisaidia. Shuhuli pandwa mwana ikao itimu ha hairi, karidjala tsamba hindru hata hunu, eka tsi nde mare, ba hata mahande ripveshe zinyama zili. Yapvo ribahatisha ndro, Mnyezi Mngu naridjaaliye ze nyakati zontsi, na ze nyakati zidjao, karitsusaza ike pvanu eshuhuli ila randisa, rikaza, ritria mna pwe, sha karidjaizia wala kedjahisa. Ngaromba o Mungu haina mwaha dja manda unu, na haina usiku hama ndo usiku wa leo, wandru waduhundrana pvanu hedja zinu, eka Mngu apvendze waye bapvo ngasina mu. Ye ndrongo ipviri ha namna ya utosha, ikaya wo ngamwonao, kapvatsi mndru wa ulazimu aka harumwa eshuhuli inu utsi pvanu. Yapvo izo ndrongo za ndrabo. Rikaufanya taratibu, bo wandru wanu pia mwaono harumwa ekaseti inu, sha emida mwakauwaona, idjo kiri mtsofikiri uka wala wakaudja iki wandru wa Male. Sha rikaufanya taratibu, madhali ekaseti. Risa rifilme mashuhuli yahisa, rimoniseni ukana apvanu apvaha wanu nda wala daho wakaundjiliziza wandru wanu. Wala wakati ila mndru eona mndru ngudjwambe ba ula halalikiwa ba. Daho. Mbe ntsanu ikao mbe za karamu zakautsindziwa Madjiwa Hasani na Nisba Tamadi. Apvaha inu ngaritsindzao ye mbe dume ikao rimonisani ikao haka halaza bwana harusi maha mindji ohondze, ikao tsongeza pvo ya hadja, ze mbe za hadja zo ntsanu, akautrende haro mhono ha mwando sha harenge mbe dume woyi. Hula humrenga sha haridi hamba nge lazimu yatsindzwa, yatsidjo mredjeza ohondze ha humtaabisha tsena. Ze nyakati zinu ngaridjo huzidunga omtsindzwa hahe. Ngarifanye ze taratibu ili rimtsindze midanda inu iyo, nasi ngarimnikoni miadi ya uka leo, mfumoraru iwafikiu, mwezi 8, yaho mwezi wa mai mwaha 2000, uka ze mbe riero ntsanu ngaridjo urandraru pvontsi leo mfumoraru, ndo awalu ya mwando. Ndjo uziona mtsindzo. Na mziona, ola mbedume haisa apvatsiwa. Ye midanda inu iyo nge pvontsi. Ngarendao na huandza rimtsindze. Voilà. Wese ngamwona wandru ikao ndo watsindza. Towaye kantsi mba. Wese wo mudanda unu wo ye mbedume haisa harelwa pvontsi ngutsindzwa. Ikao nadhiri mdjomba hatru Sudja yakaya yeha, kangudjo mtsindza waye hawonesa ukana kweli, hatsindzi ye mbedume yaka hantsi ye bwana harusi hohondze. Ngamwonao, na shino esho nonde. Ngamwonao nano wandru ikao ndo wambatse mbedume uwo. Wenge ngamwona wo mudanda unu we mbedume mdzima, risa rimri pvontsi. Mbedume ramwambiani kaonde akana bwana harusi akamlazo hondze. Ikaya wo wende wa pvili, harumwa mrelwa pvontsi, mfulwa mbe ikao, mwambilwa ka woye mndru mwinyi ye yamtsauwa leo, ikaya wo ndo yamtsindzao, mdjomba hatru, Hamada Mmadi Uhuru na Kazi. Hapvenge ngamwona. Sudja harenge miadi yaka zembe zinu udjo zitsinza. Ngamziona bo seri sari monisani mbili, ikao zisa zirelwa pvontsi ha utsindzo. E midanda inu iyo. Risa ritsindzi mbedume mbili, apvaha ngaritsindzao ila wangazidja kwamba nde mbenene. Ikao harumwa shuhuli dja manda inu kakapvatsi mbenene, yo handzo wambwa kedja pvaha. Hapvenge nde mbenene, ye midanda inu iyo ngepvatsiwao ha urelwa pvontsi, ili ritsindze ritimizi ila miadi, yaheze mbe ndraru razirenga ha uzitsindza. Ye mbenene ngetsindzwa. Zembe zinu zirengewa miadi ni mdjomba hatru Sudjai. Ha utekeleza ye nadhiri ikao ndo yayeha ha utsozitsindza. Apvenge yo muda unu hawafiki ye mwananya Ali Athman, udjula he isimu ya mbaba Sada ya itsindze. Ese ngamwona ko muda unu, mbaba Sada harenge miadi ya utsindza ye mbenene. Wese ngamwona ukana ye mbenene hisa irelwa pvontsi. Ngamwonao nano wandru ikao ndo wakao uyitsindza. Ngamwonao. Wandru wanu pia watsongo andalia ye shuhuli. Mbedume ikao riwahiri mri pvontsi ha mwando, rai hatso ha nadhiri ka ha utsokomea tabaruku mbapvi. Dosingia, dosingia. Ah, riuniko mrongo wewe. Amadeli mona zinu ngo pvanu. Nde ikana bwana harusi. Na ulaziwa pvontsi. Hayi, haye nadhiri yahe kaye mbe aka uhadi mdjomba hahe hohondze. Ye dja pvanu, kana uyituliza itsunwa, ngutso towe nadhiri yahe. Ye umudanda unu uwo, katsu ituliza itsunwa, ngutowe nadhiri. Dunga, ridungu zembe wo mtsindzwa hazo. Apvaha inu ika farudhwi, wo zahisa zatsunwa, rimoneseni uka zembe hunu zo utsunwa. Sha kahutsidja mahala baadhwi zilio pvanu ntsi dju ikao wandru tsohobowa ne ze ngozi wabala wende zao. Sha hunu si utsuna, ritowa ye ngozi riri bavuni, mana ramba ngaritsaho nyama. Apvenge ngamwonao risa ritsunu, wo inde mfulwa mbe ikao mkamumono hula. Ikaya wo, harengewe dhwamana ni mdjomba hatru Ahmada Mmadi Uhuru na Kazi, ha mtsindzi, wamba ze mbe zahao zinu, zinu tsi mbe za maswada kadjeke wandru ntsi pia ngwadjo wakomie. Kazitsuwa pvirilia, sha zinu mbe za uonesa zitsindzwa. Apvenge zisa zitsindzwa, ikao ngamwonao wandru watukufu, ikao ndo wapvehwa apvo wadjo watsindze ze mbe izo, madhwamana wahazo ngamwaonao. Mdzima ha mdzima. Ah, wese, dakara monisani. Inu nde mbenene ikaya wo itsindzwa, apvaha inu ngaridungao pvwahisa atsunwa. Hunu rimwelezani ha mara ya mwando, ngarudi riredjeze ka ze mbe hunu, wandru kwali ne ngozi, sha zo utsunwa, wandru wale nyama. Apvenge risa rimonisani, ye mfulwa mbe, ngaridje rimoniseni ne mbenene, rimwambiani ukana heze nyanyi tukufu mbili. Ikao ndo watsindzao ze mbe zinu, ukwandza urendza maswadaka ike ze mbe ngaziwapvirilia, hawontsi ike hene mndru yafanye zahe. Sha zinu mbe za karamu, za madji. Apvo nge lazimu zipvirilie pvo waye dju. Warenge miadi ha uzitsindza zontsi pia. Bo Ose risa rimonisani ye mbe fulwa mbe, ngarimonisao ne mbe nene, nana mbe dume wa saya ridjo monisani ye midanda inu iyo. Apvenge ngamwonao wandru waungwa na Mungu, wapvehwa apvo haudja wangaliye, wa observe ye mbe iyo, ho mtsindzo hayo, nana ho mbasulo hayo. Wandru wao wontsi pia wadjiliya ye shuhuli, hautsodja watukuze, waone ka kweli, haushuhudiya ka kweli ze mbe zitsindzwa. Bahari hunu apvaha wandru watsindzo ze mbe warenge wendza umohondzi. Le tengwe linu ndo la harazi za ze ndrongo izo. Le tengwe linu, zukiswa, mdjomba Swalihi tsi uniko mrongo udjitekeleze. Le tengwe la Seda Mla nao, na Uhuru na Kazi, ndo wandru wadjihantsiza ukaya, wedja mbe 10, kwatsu mdjo zitsinza. Ba izo kwatsu azi, mashamba dwa ni ha shuhuli, amade inu, wamade wazi, ba woze hidja, utsu. Apvenge msamdu. Mtsunwa wahe mbe dume. Mbe dume ikaya wo upande wa mwana mkamu mwono, apvaha inu haisa hatsunwa. Ye djitihadi hatru ya umonisani zinu, ndo ukana rimoniseni ukana ze mbe hunu zo kazilwa ne ze ngozi. Sha zo utsunwa ze ngozi ngamumwonao ke mbe ise, ye mbe isa itsunwe ngozi. Bo se wo muda unu ngariziyao yapvo, eza hwamba risa ramba rimonesani. Apvaha ngarimonesaoni no wandru ikao, ndo wahimiliyao ze ndrongo zinu. Ngamumwonao, eze dua kauombeya nde zinu. Esho nde tsisho na shinu ebo mama, ba usiku leo. Tulilie roho bo mama, ba usiku leo. Iyo mbe ya waungwa na Mungu, iyo tsi ya wana mfurwa wa mndru. Apvenge esho nde na shinu he namna wa udjo ulemewa. Iyo nde mbe yaho. Ne mtrumwa Mungu waho, hama nde heli mwandzi yazitekeleza. Na mtsombula enda taya mhono he ulemewe, bahi ngutsodjo djihundra pvo yadjuha. Apvenge ngamwonao. Mdjomba Sudjai haruhusu, haruhusu mdzadze hahe yatowe nadhiri. Nyongo abo mama riwone. Ehe. Djuse nyama, djuse nyama. Djuse nyama. Djuse nyama riwone ka kweli utowe nadhiri. Ngamono mama hatru mamsa hatwa. Nadhiri yahe mwanahe nisbata. Kansoka na motso ne mwana hangu hahundru mdrume ngutsinza mbe za karamu. Ngambe sabo mbe djuntsinze. Marahaba. Apvenge ngamwona wandru ikao walio harumwa ye shuhuli inu, waangalia ze ndrongo zinu. Hahundru bahati ndjema, haparisa mbe ndjema, haparisa mdrume mo marengweni, haparisa mdjomba Usufa mwanashe, haihalalishe nyama, haina namna djo upvwando ndiyo. Wese upande unu risarizia. Ye mbe inu ikao ndo waitsindzao. Wanu nde madhwamana wa Inyamtswahuwa. Wamba ze mbe zahao linu tsi boneso, sha zinu mbe za hula. Ye mana hunu male, bo se ngapvo wandru ikayao, hau pvanu Ngazidja ngapvo wandru edjezi wo ufanya, hama wandru warendzo swadaka. Neka wandru ngwarendzo swadaka, apvo wandru wokomia wontsi pia hadaho. Iyo tsi nde heli ya Inyamtswahuwa. Hau bahani, ze nyakati zinu, ze modi izo zisa zitolwa hunu. Surtout mdjomba hatru Sudjai hamba ho mengoni mwa ze juhudi yazirenga, ndo ukana wafikiane ne madjomba yahe wanu wa Inyamtswahuwa, ze mbe zitsindzwa wandru wale nyama. Apvenge makati ndanu wayo, amonao ze nyama, wao wazee wahantswa yapvo, ye nyama ngedjao yapvo, hahudja wahentsiziwayo hata haina wakati ze mbe zidjo upvasulwa, ngesa ila waswarifu he namna djo kando ya lazimu. Ngamwonao Hadidja Mbaye. Harenge dhwamana upveha ze nyama. Kandza ze mbe zitsindzwa. Eke male wo ndo bonisa. Rangu nilopva nde ngamtsindzo. Zo nenge zitsindzwa. Ye mdzima mi unika madji. Fumba hatru si unike bwana harusi mbe ndzima. Tsidjani zo ntsanu, be nenge zitsindzwao, ye ndzima nde ranike bwana harusi. Apvenge msa mzidungu. Oyiko kwa misbata. Hawele. Bahedzi le ismu ya Mmamari, ngutowe nadhiri. Apvenge. Suo. Hamna nyama apvo shani wandru madziro. Tishili maya. Osudja tawa hima bavuni. Ba ngaridunga nde nadhiri nde heshe. Wachu, nde nadhiri. Nde nazi. Apvenge, kauha hunu bo mama ndo aone kautwe nadhiri. Ima uonise kautwe nadhiri ahe mdjuwa. Marahaba kwezi. Kwa Maria, ngutowe ye nadhiri. Ngamwona ye nadhiri. Ngutsoelekezwa turu ili ye nadhiri yahe idjuwa upvaha. Ndo aone ka kweli, isho ipvandre sha nyama shala mbe dju. Shinda wirenge, shinda wirenge, he? Bo Said Baid Azaleki. Ambo se ngamumwonao. Ko kwa Maria. Ngutowe nadhiri. Hunikwa ye nafasi yesho nde shidzube. Wandru wadjo kawangalia ngwadjo uona ka kweli. Hurelwa mbe dju. Emana nyama nkuu, angazamba nyama nkuu la mbe dju. Apvenge midanda inu iyo ko kwa Maria. Dju hawina boko imarangu. Ima uwo, wambie kausa utowe nadhiri. Izo ndizo waombea. Marahaba. Hamadi Hasani. Hamadi Hasani. Hasani. Wa Hasani mdru boko. Marahaba. Bye, bye. Utsiro raha. Ritso vitsamba vitero wandru wahimile mbeba. Utsiro. Danda unu uwo, mbe ikayao mwambilwa kapvadja mbe ntsanu. Ze mbe ntsanu izo zihisa, ama ndeli ngarudi riredjei rimwelezeni, ngaritsaho sama upande unu, kapvadja mbe ntsanu pvanu, ze mbe ze ndraru pvwarengwa ye shwabaha sha ukana ngazitsindzwa wo usiku wa leo. Zitsindzwa rimonisani wo mtsana hwenda raone ze ada zaho wenye dahoni. Kao ndo zatsindzwa, haina mbe yapvo ngapvo ihaki lazimu yendo habwa bibi harusi. Ikaya we majunia yo lazimu yake mararu, he majunia ya bibi harusi. Ngamwonao wanu ndo wandru waho dahoni handu ze mwanamshe. Wadja hautsaha ze ada zahe mwanamshe. Apvenge ngamwonao Ali Mmadi. Wanu ndo wandru waho dahoni. Izo nde ze nyama za daho. Elo azinga rezono nde izo, yapvo kwatsuminya ze nyama, ngwatsungu urengeza ili pvwatsidjo kambwa kana ze nyama zende na ziba ziruvu. Apvenge ngamwona mudanda unu, wanu ndo wandru ikao wahimilia ye shughuli inu ha urenda djizi. Ngamwonao zitswa zitsanganyiwa. Iyo nde nyama ye mwana yahala hama nde elizo nisiwao yapvo. Izo nde ze nyama zahe mwana, ikao ngazidjo hwenda ho dahoni, karumbiwa ngaridjo dunga rimoniseni. She muhimu hatru ndo tsomonisano wandru waharimia ye shughuli inu. Ngamwona wandru wao pia, wao ndo wadjomba wa daho, wao ndo wadjomba wa nisibata, wao ndo wana wa manisibata, nana wanahe mana ngapvo ibani hadafu mwaonao na no wananya. Apvenge omuda unu uwo, ze mbe zitsindzwa ndraru, na omnikani miadi ikao ngedjo utolwa no wadjomba wa daho, nano wanaume wa daho mabana Ibrahima, wao ndo wadjo rinika miadi yaho usiku ridjo dja risuive mbe ya raru. Ye mbe ya ne bo Ibrahima ngofikiri ka ngaridjo itsindza ndi. Ye mbe yaho yahubakia. Inu le shia shahe mbe she. Gardien de but. Hima ha usoni hula urambia usiku ikao ndo ridjo dja ridunge ye mbe dume yahaho yahubakia ha uitsindza ritimizile kuria. Mbe dume ola usiku djumwa kamwa, djumwa raikabili kamwa. Ngo mwishao ye djumwa, ngaridjo tsindze mbe dume ola, na uomba dua ike djumwa iyo ike mwafaka nasi ne bibi harusi ne bwana harusi ho utsanganyiha ye siku iyo kamwa pvendze. Shinde shia shahe mbenche. Shinde shehitsa shahe mbenche. Abona mgardie shia sha idzima hula. Zingara yo parwa shiva. Halafu wanu ndo wanama, ikarude. Apvenge omuda unu risa rimonisani pia, ngarifanye mna taratibu, rifanye mna fermeture mtiti. Bese ngaridjo. Yaho wananyama, wendao ho dahoni, ha? Bwana harusi. Ha bibi harusi. Ha? Ndele junia le dzima, ndele dzima. Yapvo ribakishiwa na junia la raru yapvo. Nge lazimu ye majunia yake mararu, mana ritsindzi mbe ndraru. Yaho nde maili, ngaridjo dunga le dzima. Bese ngamwona mdjomba hatru mfungulie. Woyi mndru dhwamana mo dahoni, ikao mndru muaminifu, yende dhwamana waheze nyama izo za ho dahoni pia, hahandza zitsidjo angamia. Halafu sisi rabaki wana kasheti wa ho dahoni, wo ya Lina Rashid, ha? Se ngamwona omuda unu. Kartsusa za umonisane owandru ikao. Unu ndo mahala pvafanyiwa ze hazi. Ngamwona. Ngaridjo tsasa ma upande we mana ngapvo wandru ko ngwadjo uona hama ngapvo dérangement sha ika aha kuronesa. Hama nde heli ramonisani. Ze mbe zo ndraru izo zitsindzwa, sha zo ndraru izo ketsitso lazimu ike bwana harusi. ha fermeture. Neka ramba ngarifanya fermeture, apvo ndapvo pvwaka ouverture. Apvenge omuda nda unu uwo. Omuda nda unu uwo risa ridungu ze mbe ngarumonisao nani wandru. Wanu ndo wandru watukufu wa entsi zo ze mbe zinu. Eka ramba pvwatsindzwa ndraru, apvo kidja tsodjo kiri zo ndraru zitsoka za inya mtswahu. Ha wakati ka wao ndo wenye bwana harusi, sha pvo ngapvo wenye bibi harusi. Apvenge omuda nda unu uwo, wandru wanu pia ngwaharimiao ye shuhuli. Ngodjo, monsieur adjudant, ngodjo djiprésenter ikao ndo akao pvasua ye mbe ikao ndo ahimilai. Nadhiri ya ye. Zipvasue mbe. Ewa. Zipvasua pvange harumwa. Zipvasua ndo ndo pvasua. Hapvasua ndo bari ziono kakwela pvasua ndo. Mze Mwinyi Huseini nge lazimu ike zahe zirengeziwa. Wende badala wa madji Mze Mwinyi Huseini. Pvenge ngamwona. Ngarimonisao ni ze nyama, ye mbe ila pvala ila nde nyama ya, ilo dhwamana ya Hadjidja Mbaye. Yinu nde ilo dhwamana ya mboreha, ye midanda inu. Apvenge ngarizidi na uziya pvanu handza. Ha Mnyezi Mungu ngaridjo wonana ye djumwa idjao, ka Mungu apvendza utsindza ye mbe dume, ye mdzima yabaki ye wani. Izo nde ze habari muda nda unu uwo. Warenge miadi ka ze mbe ngwadjo zitsindza pia, uhandza hahe Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nariyehe na mwanuni ba wa mtsi wandru wa uswana ndrabo, karina udjo parwa sana ndrabo.